пултӑр. Эрне вӗҫӗнче ҫак кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа тепре аса илетпӗр. Чӑваш Ен 2024 ҫулччен пур енлӗ аталанмалли программа йышӑнать. Ӑна хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура тишкерчӗҫ. Пуҫланӑ ӗҫсене туллин пурнӑҫа кӗртмелле, унсӑр пуҫне ҫӗнӗрен палӑртнӑ тӗллевсем те нумай. Вӗсем экономикӑна та, ҫынсен кулленхи пурнӑҫне те пырса тивеҫҫӗ. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарта пысӑк объектсем пуласси паллӑ. Шупашкарта, ытти ялпа хулара шкулсем тӑваҫҫӗ, ҫулсем сараҫҫӗ. Социаллӑ объектсем нумай уҫмалла. 64 инвестици проектне пурнӑҫлама 60 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес 5 ҫулта пысӑк тухӑҫлӑ 4000 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркелемелле. Программӑра ял хуҫалӑхне ҫӗнӗ варкӑш парассине те палӑртнӑ. Кун пирки Ҫӗрпӳ районӗнче иртнӗ уй кунӗнче те калаҫрӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам вӑл. Ӗҫлӗ уява пуҫтарӑннисем 100 ытла тӗрлӗ техникӑпа паллашма пултарчӗҫ. Агропромышленность тытӑмӗнче тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗрпӳрен Татьяна Раевская корреспондент пӗлтерет. Агропромышленность комплексне аталантармалли программӑсем, фермерсене пулӑшмалли майсем, агрострахлав йӗркинчи улшӑнусем пирки ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем уяв умӗн канашлура калаҫрӗҫ. Тӗллевсем чылай. 2024 ҫулччен сӗт сӑвӑмне ӳстермелле. Паян вӑтамран пӗр ӗнерен 5500 литр сӗт суса илеҫҫӗ пулсан тепӗр 5 ҫултан ку кӑтарту сахалтан та 7000 литр пулмалла. Паллах, ку сӗтлӗ ӑратлӑ ӗнесен йышне ӳстернинчен те килет. Ҫав вӑхӑтрах юр-вара вырӑнта тирпейлени пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑх кирек мӗнле пулсан та ӗҫсем вӑхӑтра, пысӑк пахалӑхлӑ пурнӑҫлаччӑр тесе тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпе кӑҫал агропромышленность комплексне пулӑшма 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗ ял хуҫалӑхне халь параҫҫӗ. Пирӗн ҫав укҫа-тенкӗсене тӗрӗс тӗкел лайӑх усӑ курса хамӑрӑн ӗҫ кӑтартусене хӑпартса пымалла. Мана ӗнтӗ ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ ҫынна вӑл питӗ интереслӗ. Мӗнле-ха республикӑра йывӑрлӑх вӑхӑчӗсенче те, савӑнӑҫ вӑхӑтӗнче те ҫынсем пӗрле ӗҫлени, мӗнпе пулӑшма пулать, мӗнле законсем йышӑнмалла, мӗнле законсем ӗҫлемеҫҫӗ, ҫавсене ҫынсемпе, специалистсемпе хӑйсемпе калаҫса пӗлес килет. Ҫулсеренех уй кунӗ уява Раҫҫей регионӗсенчен тата хамӑр республикӑран вун-вун пӗрлешӳ хутшӑнма кӑмӑл тӑвать. Кунта ял хуҫалӑх техникине туса кӑларакансем те, вӑрлӑх тыр-пул ҫитӗнтерекенсем те, чир-чӗртен хӳтӗлемелли хатӗрсемпе минерал удобренийӗсем кӑларакансем те кӗреҫҫӗ. Курав пирки калас пулсан, чӑнах та паян 12 регионтан тӗрлӗ предприятисем килсе ҫитнӗ кунта 120 единица те пӗрне ҫак тракторсем. Техника кунта ҫынсем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫ, паллашаҫ, ҫӗнӗ техника кураҫ, малашне вӗсем илме пултараҫ. Хуҫалӑх ертӳҫисем май килнӗ таран техникӑна ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӳсен-тӑран тухӑҫне пысӑклатас тесен элитлӑ вӑрлӑх ҫителӗксӗр. Ӑна пуҫтарса тирпейлеме паха йышши трактор сеялка кирлине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Патшалӑх вара ку енӗпе тӑкаксен 15 процентне бюджетран саплаштарма хатӗр. Кунта кашни ҫулах ҫӳретпӗр ҫак курава пӑхма, потому что ҫӗнӗ технологисемпе паллашатпӑр. Вот ҫакӑнта тӑракан агрегатне эпӗ ӗнтӗ хамӑр хуҫалӑхра уже 5-мӗш ҫул использовать тӑватӑп. Питӗ аван. Вӑл ҫак агрегатпа апат хатӗрленӗ пирки сӗт сӑвӗсем те пысӑкланчӗҫ. Если малтан эпӗ 3000 ытларах анчах сӗт сунӑ пулсассӑн, халь уже 6000 сӑватпӑр. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, паян хирте ӗҫлекен техникӑн ҫурри 10 ҫултан аслӑрах. Ҫавӑнпа та ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ҫак ҫӑраллӑ лашавине ҫитерес тесен тата кашни кивелнӗ техникӑна, кивелсе пынӑ техникӑна ҫӗнетес тесен, а паянхи кун каласа парас пулать, хирте 50% техника 10 ҫултан аслӑрах. Ҫак техникӑна ҫӗнетсе ӗлкӗрсе пыма кашни ҫул пирӗн 200 единица ҫӗнӗ трактор илсе пымалла, 96 ҫӗнӗ комбайн, 30 комбайн апат хатӗрлес, выльӑх апачӗ хатӗрлес, ӗҫпе ӗҫлемелли комбайнсем илсе пымалла. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе туса пымасӑр ӗҫ пахалӑхне лайӑхлатма нимле те ҫук. Кулленхи ӗҫе чунтан туса пырса пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене яланхилле хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Хыҫҫӑнах уй кунне пуҫтарӑннисем хамӑр тӑрӑхра ҫӗнтернӗ кӗрперен хатӗрленӗ пӗри пӑттине тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Хытӑ каяша вӑхӑтра илсе тухмалла, ӑпӑр-тапӑр пухмалли лаптӑксене йӗркене кӗртмелле, ҫутҫанталӑк газӗшӗн пуҫтарӑннӑ парӑма тӳлесе татмаллах. Чӑваш Республикин правительствин канашлӑвӗнчи тӗп ыйтусем ҫаксем пулчӗҫ. Хӑш-пӗр район администрацийӗн пуҫлӑхне сахал мар сӑмах тиврӗ канашлура. Йӑлари хытӑ каяша турттарас ыйту чылайранпа калаҫтарать пулин те, ӑна татса панӑ теме иртерех-ха. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Ҫӗрпӳпе Красноармейски тӑрӑхӗсем чи малтан ҫӗнӗлле ӗҫлеме тытӑнатпӑр тесе шантарнӑччӗ. Анчах сӑмаха тытайман теме те пулать халӗ. Ҫакна Михаил. Михаил Игнатьев нумаях пулмасть вырӑна ҫитсе хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Ӑпӑр-тапӑра пухмалли вырӑнсене йӑлтах йӗркелесе ҫитернӗ районсем те пур. Кунта Куславккасемпе Ҫӗмӗрлесене тата Канаш хулине палӑртмалла. Паянхи куна хытӑ каяш пухмалли лапамсенче 18 пин ытла контейнер вырнаҫтарнӑ. Регионти оператор ҫывӑх вӑхӑтра тата 4 пин ытла туянма палӑртать. Республика Пуҫлӑхӗ эрех-сӑра ӗҫсе вилекенсен шучӗ йышланса пынине те палӑртрӗ. Район, хула администрацийӗсен ертӳҫисене инкексен сӑлтавӗсене уҫӑмлатма хушрӗ. Республикӑра пурӑнакан халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирӗн тӗп тивӗҫ пулнине самантлӑха та манмалла маррине астутарчӗ. Видеоканашлу вӑхӑтӗнче ертӳҫӗсем газпа усӑ куракансен парӑмӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан муниципалитет пӗрлешӗвӗсен парӑмӗ 17% чакса 1 миллиард та 218 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Анчах ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест паллах. Элӗк, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне тата Шупашкар районӗсен ку енӗпе ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Михаил Игнатьев яваплисене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланиччен мӗнпур ыйтӑва татса пама хушрӗ. Кӑҫал Чӑваш Ен тӗп хулинче 18 ҫухрӑм ытла ҫул тумалла. Юсав хыҫҫӑн 16 вырӑнта транспорт такӑр ҫулпа чупма пуҫлӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫсене паян кун тӗлне вӗҫлемеллеччӗ ӗнтӗ. Анчах та иртнӗ эрнесенче ҫумӑрлӑ тӑни вӑхӑта улӑштарма хистенӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫул ҫинчи пур ӗҫсене те пурпӗрех пӗтермелле. Ҫапла палӑртрӗҫ хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче. Кунта пухӑннисем вӑрттӑн ӗҫлекенсен ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсене тупса палӑртассипе яваплисем кӑҫал ҫур ҫулта 970 хут ытла ҫула тухнӑ. Ӗҫлӗ ушкӑн 7000 ытла вырӑнта пулса килӗшӳпе ӗҫленине тишкернӗ. Йӗркене пӑхӑнакансем ытларах суту-илӳ вырӑнӗсенче пулнӑ. Хула халӑхне турттаракансем нумай чухне ӗҫ килӗшӗвӗпе тӑрӑшманнине шута илсе 319 маршрута тӗрӗсленӗ. Ҫурт юсанӑ ҫӗрте те саккуна пӑсакансем тупӑнаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра хваттере тара паракансем йышланчӗҫ. Вӗсене те тӗпчет ушкӑн. Пурӗ вара 4000 ытла ҫын вӑрттӑн ӗҫленине тупса палӑртнӑ тӗрӗслевҫӗсем. Ҫакӑн хыҫҫӑн 2500 ытларах ҫынпа тӳрех ӗҫ килӗшӗвӗ тунӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн 1600 ҫын уйрӑм предприниматель тесе хутсем хатӗрленӗ. Час-час ҫула тухни хула хыснине хушма укҫа кӗртме май парать. Ҫур ҫулта Шупашкар хыснине 9 миллион тенкӗ ытла хушма налук укҫи кӗнӗ. Хула ертӳлӗхӗ маршрут хуҫисемпе тата хваттере тара паракансене тупса палӑртассипе ӗҫе вӑйлатмаллине каларӗ. Йывӑрлӑх пур, анчах та тӗп хулара килӗшӳ тумасӑр ӗҫлекенсене пӗтермеллех, терӗ Алексей Ладыков. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ пурне те ҫутҫанталӑк илемӗпе тыткӑнлать. Анчах та йӑлӑм кану вырӑнӗ кӑна мар. Унта пин-пин ҫын пурӑнать-ҫке. Вӗсем кил-таврашӗ хӑтлӑрах пултӑр тесе кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерме, урамсене вара ҫутӑпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Ӗҫ еплерех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе курчӗ. Халӗ Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем каҫ-кӳлӗм те урам тӑрӑх шикленмесӗр утма пултараҫҫӗ. Чылай урамра халӗ ҫутӑ пур. Паянхи куна 36 ҫӗнӗ хунар ҫакнӑ. Кивӗ кабельсене те ҫӗнетнӗ. Калӑпӑшлӑ ӗҫӗн 90 процентне тунӑ. Ҫитес вӑхӑтра кашни урама ҫутӑпа тивӗҫтерес тӗллеве те пурнӑҫа кӗртӗҫ. Ҫак ҫутӑ туса пачӗҫ кӑҫал пирӗн ҫакӑнта шкул йӗри-тавра. Питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн каҫхине хӗлле яланах ҫакӑнта тӗттӗмччӗ. Час-часах ҫуркунне лупашкасем пулатчӗҫ, шыв ӑшне кӗрсе ӳкмеллисем те пулнӑ ачасене. Тӗттӗм вӑхӑтӗнче питӗ йывӑрччӗ. Халӗ питӗ лайӑх пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Тавтапуҫ пурне те. Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем тахҫанах ҫуртсенче кӑвак ҫулӑм ялкӑшасса кӗтеҫҫӗ. Атӑл леш енчи ӗҫсене икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗрремӗшӗнче Йӑлӑмри ялсемпе поселоксенчи котельнӑйсем тата социаллӑ объектсем патне ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитермелле. Иккӗмӗшӗнче пурӑнмалли ҫуртсене. Шел пулин те, хальлӗхе ӗҫсем пуҫланайман-ха. Паян кун специалистсем ҫӗр пайӗсене виҫсе уйӑраҫҫӗ, геодези ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Вара тин строительство пуҫлама ирӗк паракан хута ҫирӗплетӗҫ. Сосновка поселокӗнче пурӑнакансем шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтрах ҫут ҫанталӑк газӗ вӗсен килӗсене те ӑшӑтасса ӗненеҫҫӗ. Ҫул хӗрринче шӑршлӑ шӗвек юхса выртать. Йывӑҫсем шанаҫҫӗ. Шыв ял ҫумӗнчи пӗвене лексе ҫут ҫанталӑка пысӑк сиен кӳме пултарать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫирӗккасси Туҫа ялӗнче пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне ҫакӑн пирки ҫырсах пӗлтернӗ. Мӗнле шӗвек ку тата ӑна кам тӑкма пултарнӑ-ши? Чӑваш Республикинчи синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен министрпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗрпӳ районне ҫул тытрӗ. Ҫивӗч ыйтӑва Надежда Яковлева уҫӑмлатать. Ҫӗрпӳрен Хусан еннелле каякан ҫул ҫинче Вӑрмар еннелле пӑрӑнас умӗн машинӑсем чарӑнмалли вырӑн пур. Ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тӑвакансем шӑп ҫакӑнта сиенлӗ шӗвеке тӑкнӑ та. Ку ӗҫ-пуҫ хӑҫан пулнине калама хӗн халӗ. Глава поселенинчен пӗлтӗм, Черечкасси глави поселенинчен. Федеральный ҫул панче МСем Атӑл тепӗр. Машинсем валли чарӑнмалли вырӑнта ҫавӑн пек наркӑмӑш тупнӑ. Вӑл хӗрлӗ тӗслӗ, шӑрши лайӑх мар, пуҫа та ыраттарать. Площадьпе 20 метр и 3 метр сарлакӑш. Кунта тӳрех специалистсене чӗнсе илнӗ. Вӗсем шӗвек гербицид пулнине палӑртнӑ. Ку ҫул хӗрри шутланать. Ҫавӑнпа та район администрацийӗ ӑна пӑхса тӑракан организацие пӗлтернӗ, ҫӗре тасатма ыйтнӑ. Шӗвеке тӑкнӑ вырӑнтан инҫех мар ҫумӑр шывӗ юхакан пӑрӑх выртать. Ун патне ҫитсен гербицид хутӑшӗ ҫырмана, унтан вара Ҫирӗккасси Туҫа ялне ҫитме пултарать. Вӑл сиенлӗ пулни пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Ҫумӑрсемпе шӗвек шӗвелнӗ пулин те таврари йывӑҫсене самаях сиен кӳнӗ. Ҫакна питӗ тасатса каясчӗ ку ҫак япалана. Тасатса пуҫтарасчӗ. Ҫав пӑшӑрхантарать. Ҫак лайӑх мар шыв эсир яла пырасран хӑратӑр эппин? Яла пырать вӑл да. Именно ҫанта вӑл яла юхсанать унта. Потому что вӑл ҫумӑр ҫусассӑн кунта аякра мар, пирӗн шӑп ҫак ҫырма тӑрӑх юхать вӑл. Ҫула пӑхса тӑракан организаци нимӗн те туманнине курсан Ҫӗрпӳ район администрацийӗ шӗвек ҫырмана каясран тӑпрапа тата тӑмпа чӑрмав тунӑ. Халӗ ӗҫе экологи тата синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство хутшӑннӑ. НПО экологи специалисчӗсем килсе 5 тонна ҫав шывне илсе кайрӗҫ. Халь тепӗр рейспа килеҫҫӗ. Тепӗр, наверное, 4-5 тонна тухать. Ыран вӗсем хӑйсем патне, хӑйсен усен база пур, унта лартаҫҫӗ. А кайран вара, наверное, Саратов облаҫне кайса сдавать тума килет. Ыран вара кунта ҫӗрне чавса илсе каясшӑн. Ун хыҫҫӑн вара таса ҫӗр илсе килсе хурса лайӑхлатса лартмалла. Эрне вӗҫӗччен ку вырӑна тасатса пӗтерме шантараҫҫӗ. Шӗвеке тӑкакансене тупсан вӗсене, паллах, явап тыттарӗҫ. Ҫул ҫинче час-час пӑтӑрмах пулакан вырӑна видеохатӗрсем вырнаҫтармалла. Ҫакӑ ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма, инкек шутне чакарма пулӑшӗ. Анчах та ҫул хӗрринче ларакан виҫурасем нумай чухне хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Вӗсене ытларах авари нумай пулнӑ ҫӗре мар, водительсене штраф пама май паракан вырӑнсене лартаҫҫӗ иккен. Ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин ҫӗртме уйӑхӗнче Патшалӑх Думин канашлӑвӗнче ҫул хӗрринче вырнаҫтаракан виҫурасем ытларах усламшӑн ӗҫленине палӑртнӑччӗ. Республикӑри прокуратура ӗҫченӗсем Чӑваш Енри ҫул ҫинчи ларӑва тишкерсен те ҫапла пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен авари шучӗ чакнӑ. Ҫын пурнӑҫӗ татӑлнипе сусӑрланнисен хисепӗ сахалланнӑ. Апла пулин те лару-тӑру савӑнтармасть. Йӗрке тӑрӑх куҫса ҫӳрекен сӑнав хатӗрне ҫулталӑкне 3 хутчен те ытларах та пӑтӑрмах пулнӑ вырӑнта лартмалла. Виҫурасене хӑш ҫӗрте вырнаҫтарассине патшалӑх ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсен палӑртмалла. Аслан Хазеплев прокурор пӗр тӗслӗх илсе пачӗ. М7 ҫул ҫинче 651-мӗш ҫухрӑмра пӗлтӗр 3 пысӑк авари пулнӑ. Унта 8 шар курнӑ. 671-мӗш ҫухрӑмра 4 инкекре 4 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 8-шӗ сусӑрланнӑ. Апла пулин те куҫса ҫӳрекен хатӗре вӗсенче вырнаҫтарман. Ҫав вӑхӑтрах ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхшӑн тӑрӑшакансем Чувашупрдор пӗрлешӗве М7 аслӑ ҫул ҫинче урӑх вырӑнта камера лартмалли пирки пӗлтереҫҫӗ. Тӗрӗслев ҫакна кӑтартать. Пӗр авари те пулман ҫӗрте 26 хутчен виҫура вырнаҫтарнӑ. Прокурорсен ҫул ҫинче йӗрке пӑснине палӑртакан центрта тӑрӑшакансем тӗлӗшпе ыйту нумай. Ҫур ҫулта кунти ӗҫченсем 453 000 хутчен саккуна пӑснине шута илнӗ. 366 000 хутӗнче водительсене явап тыттармалли пирки йышӑну кӑларнӑ. 92 000 материала пӑрахӑҫланӑ. Пӗрешкел йӗрке пӑснинчех пӗрисене штраф тӳлемелли хут лекет, теприсем пӗр айӑпсӑр тӑрса юлаҫҫӗ. 555 е 777. Ҫакӑн евӗр хитре номерлӗ машинӑсен хуҫисем ҫине йӗрке пӑснӑ хутсем ҫырманни ҫиеле тухнӑ. Тӗрӗслев сӑнав хатӗрӗсем туяннӑ чухне те саккуна пӑснине палӑртнӑ. 2016-мӗш ҫултанпа Чувашупрдор пӗрлешӳ 150 миллион тенкӗлӗх 40 стационарлӑ комплекс туяннӑ. Пӗр тӗслӗхре вара кирлӗ хатӗр вырӑнне ҫав укҫапах йӳнӗреххине туянни ҫиеле тухнӑ. Ҫапла 2 миллион тенкӗ тӑкак кӳнӗ. Асӑннӑ пур тӗслӗхпе те паян тӗпчев пырать. Кӑтартусемпе уголовлӑ ӗҫ те пуҫарма пултарӗҫ. Светофор ӗҫлеменни е хӑш-пӗр вырӑнта пачах та ҫукки ҫуран ҫӳрекенсене те, руль умӗнчи ҫынсене те пысӑк чӑрмав кӳрет. Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ поселокӗнчен тухнӑ чухне Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ енне каяс тесен водительсен ҫавра ҫул тума тивнӗччӗ. Халӗ вара кунта светофор вырнаҫтарчӗҫ. Ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрӑва ҫакӑ витӗм кӳнӗ-ши? Ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫул ҫинче чупакан тимӗр урхамахсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫакӑ ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва та витӗм кӳрет. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ поселокӗнчен ҫул тытакан водительсен ҫурҫӗр еннелле каяс тесен малтан ҫавра ҫул тума тивнӗ. Халӗ вара ҫул кӑштах кӗскелет. Чӑрмава ҫакланас хӑрушлӑх та чакать. Ирхине тата каҫ-кӳлӗм кунта уйрӑмах чӑрмавсем пуҫтарӑннӑ. Ман шутпа, халӗ кунта ирпе тухма ҫӑмӑлтарах пулӗ. Мӗншӗн тесен ҫавра ҫул пӗчӗк пулнӑран лару-тӑру йывӑртарахчӗ. Халӗ вара камӑн ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районне каймалла, кунтах тухма пултарать. Анчах та водительсенчен чылайӑшӗ малтанхи йӗркепех кайма хӑтланать. Ҫавӑнпа та граждан урамӗнчи ҫавра ҫул енчен Энтузиастов урамне кӗрекенсем ҫула пайланине ӑнланмаҫҫӗ. Малтанхи ҫулпах кайнӑран хирӗҫ килекен машинӑсен умне тухса тӑраҫҫӗ. Малтанхи кунсенче инспекторсем куншӑн штрафламаҫҫӗ, чарса асӑрхаттараҫҫӗ. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ палӑрмаллах ҫӗнелет. Сыватмӑшсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӗсем ҫӗнӗ хатӗрсемпе, автомашинӑсемпе пуянланаҫҫӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче татах та нумай ҫӗнӗлӗх пулмалла. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑра 200-е яхӑн фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кукашнири сыватмӑш мӗнле ӗҫленине эпир те кайса ҫитсе паллашрӑмӑр. Урине лечит турут халь каймар пулсан та ҫапла хӑратать. 3 кун питӗ лайӑх ҫӳрерӗм. 3 кун хыҫҫӑн калла хӑратма пуҫларӗ. Ал-ура ыратсан е шӑнса пӑсӑлсан тӳрех шур халатлисенчен пулӑшу ыйтатпӑр. Кукашни ялӗнче фельдшерпа акушер пунктӗнче паян ытти кунсемпе танлаштарсан ҫын нумайрах. Ҫанталӑк хӑвӑрт улшӑнни юн пусӑмӗпе аптӑракансене канӑҫ памасть. 30 ҫула яхӑн сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакан Светлана Бушкова килекенсене яланах ӑш пиллӗ кӗтсе илет. 9 ҫул Кукашни ялӗнче ӗҫлекенскерпе ял халӑхӗ кӑмӑллине палӑртать. Ҫак ҫурта туса лартнӑранпа пире питӗ ҫӑмӑллӑх пур тес пати. Питӗ кӑмӑллӑ. Нихҫан та хӑр-хар кӑшкӑрса, ҫӗмӗрсе, нихҫан та. Вот хӑш-пӗрисем пур пулнӑ-ха. Кунта хамӑр патра та малтан ӗҫлекенсенчен пулкаланӑ. Вот ини сан апла юрӑмӑш те капла юрӑмӑш. А пире, вот Светлана Александровна вӑл нихҫан та не отказывается. Юрий Пушкин сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Пирус туртмасть, эрнере 2 хутчен спорт комплексне волейбол выляма ҫӳрет. Анчах вӑл та хальхинче сывату ҫуртне килнӗ. Мӑнукӗн сывлӑхӗ кӑшт хавшанӑ иккен. Ӗнер пӑртак ӳсер пуҫларӗ те, паян килсе кунта Светлана Александровна пӑхрӗ, кӑмӑллӑ сӗнӳсем пачӗ. Ача питӗ кӑмӑллӑ, ташлать, юрлать, савӑнтарать пире пенсионерсене. Кукашни ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ пин ытла ҫынна пӑхса тӑрать. Таврари Маклашки, Пӗчченхыр, Макаҫкасси ялӗсенчен те кунта сипленме ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Енре паян 520 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлет. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Раҫҫейре ҫывӑх вӑхӑтра эмелсен ҫӗнӗ маркировкине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ун тӑрӑх имҫама ӑҫта, хӑҫан тата кам кӑларнине тӗпӗрӗпех ҫийӗнчех пӗлме пулать. Ҫак мел суя эмелсенчен те хӑтӑлма пулӑшмалла. Тытӑм республикӑра мӗнлерех ӗҫленине халӑх сывлӑхне упрас тӗллевпе йӗркеленӗ правительство комиссийӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Тытӑм ӗҫӗ ҫав тери ансат. Кашни эмел ҫине ятарлӑ код вырнаҫтараҫҫӗ. Больницӑра е аптекӑра ӑна сканерпа ӳкерсе хӑш предприятире хатӗрленине пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне кашни эмел ӑҫта сутӑнни курӑнать. Ҫапла майпа ку е вӑл имҫама сутлӑхран кӑлармалла пулсан ӑна шыраса тупма ансат. Эмел пахалӑхӗ те ӳсмелле, суя эмелсен те ҫаврӑнӑшран тухмалла. Хальлӗхе ҫак меслете тӗрӗслес тапхӑр пырать. Ҫитес ҫултан вара ӑна пур регионта та пурнӑҫа кӗртӗҫ. Пӗлтӗртенпе ҫынсен право пӗлӳлӗхне ӳстерес тӗлӗшпе юристсем халӑх валли проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн юстици министерствинче тӑрӑшакансем суд приставӗсемпе, нотариуссемпе тата социаллӑ пулӑшу паракан специалистсемпе пӗрле районсемпе хуласене ҫитсе халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулу Шупашкарта иртрӗ. Республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйтупа пӗр харӑсах 4 ведомство ертӳҫи йышӑнчӗ. Кун пирки Олеся Русакова каласа кӑтартать. Пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас тесе 14 ҫын Шупашкарти Хӗвелтухӑҫ поселокӗнчи 13-мӗш ҫурта хӑпартма пуҫличченех пая кӗрсе хваттер туяннӑ. Анчах вӗсен уҫҫисене халӗ те илеймест. Тӗрлӗ судсенче пулса Ленинский районный суд, Калининский районный суд, Верховный суд. 14 ҫын ҫав хваттере илме хӑшӗсем ипотека илчӗҫ. Ятарласа паянхи кунта тӳлесе тӑраҫҫӗ ӑна. Эпир питӗ кулянатпӑр, хваттерсен юласран питӗ хӑратпӑр, ҫавӑнпа пулӑшу ыйтатпӑр пире ҫав хваттерсене алла илме. Чӑваш Ен прокурорӗ Василий Пословский, республикӑри ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Надежда Прокопьева, ҫавӑн пекех Следстви комитечӗн следстви управленийӗн ертӳҫи Александр Полтинин тата Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Марат Михайлов инкеке лекнӗ ҫынсене тимлӗ итлерӗҫ. Ҫивӗч ыйтӑва уйрӑмшарӑн мар, пӗрле кар тӑрса татса пама, кирлӗ документсене йӗркене кӗртсе ҫитерме сӗнчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Алексей Артемьевпа Олег Назаров вара строительство бригадипе пӗрле пӗр уйӑх ҫурӑра Чантӑр ялӗнче пӗр хӗрарӑма ҫурт туса панӑ. Анчах укҫан пӗр пайне халь те илеймест. Сӑлтавӗ ӗҫлеме тытӑниччен килӗшӳ туманнинче. Сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ калаҫса татӑлнӑран 320 000 тенкӗ укҫана хӑҫан илесси паллӑ мар. Темиҫе суд та пулнӑ, анчах кӑлӑхах. Малашне килӗшӳ тумасӑр пӗр утӑм та тумалла маррине каларӗ Чӑваш Ен прокурорӗ. Пуҫӑннӑ ӗҫе вара вӗҫне ҫитерме ӑнӑҫу сунчӗ. Кашни ҫын ыйтӑвне тӗплӗн тишкерсе тивӗҫлӗ хуравсем пачӗҫ ертӳҫӗсем. Вӗсене татса пама тӗрлӗ ведомствӑна ҫитерме шантарчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Нумай ачаллӑ ҫемьесем Чӑваш Енре хушма пулӑшу та илеҫҫӗ. Вӗсене амӑш капиталӗ пысӑк тӗрев парать. Кӑҫал ҫеҫ пине яхӑн ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултарчӗ. Виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансем ҫӗршыв шайӗнчи амӑш капиталне илнисӗр пуҫне республика хыснинчен 100 000 тенкӗ тивӗҫеҫҫӗ. Унпа кӑҫал пӗр пине яхӑн ҫемье усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ытларахӑшӗ нухрата кил-ҫурта лайӑхлатма янӑ. Ҫав вӑхӑтрах ачасен пӗлӗвне ӳстерме те майсем пур. Унсӑр пуҫне ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе 30 ытла пособипе компенсаци параҫҫӗ. Вӗсемпе ҫулсеренех республикӑри 15 000 ҫемье усӑ курать. Вӗрентӳ ӗҫӗнчи ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш Енре ҫакӑн пек награда пама пуҫлӗҫ. Ӑна вӗрентӳ, наука, ҫамрӑксен политики енӗпе ӗҫлекенсем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӑлӑх ачасене пулӑшакансене те хавхалантарӗҫ. Педагогика, этнопедагогика аталанӑвне тӳпе хывнисене чыслӗҫ. Ҫак наградӑпа чыслакансене ятарлӑ паллӑ тата удостоверени парӗҫ. Паллӑ ҫине этнопедагогика пуҫаруҫин Геннадий Волковӑн сӑнне вырнаҫтарнӑ. Тепӗр енне вара вырӑсла тата чӑвашла педагогикӑри ҫитӗнӳсемшӗн тесе ҫырнӑ. Тутарстан тата Чӑваш Республикинчи археологсем Аслӑ Пӑлхар тапхӑрӗнчи палӑка тӗпчеҫҫӗ. Хальхи Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ҫывӑхӗнче вунӑ ӗмӗр каяллах аталаннӑ хула пулнӑ. Паян ҫакна ҫирӗплетсех калама пулать. Ӑна ҫырмасемпе тӑвайккисем туса ҫирӗплетнӗ, крепоҫе йывӑҫ пурасемпе тытса ҫавӑрнӑ, хула кулленхи пурнӑҫне вара паян археологсем тупакан япаласем те уҫӑмлатаҫҫӗ. Тӗпчевҫӗсем патӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Паян ӗмӗрсем каяллахи хула пирки ӑна ҫавӑрса илнӗ валпа ҫырма вырӑнӗ ҫеҫ аса илтерет. Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче ҫын вӑйӗпе тунӑ валсем ҫеҫ 10 метр ҫӳллӗш пулнӑ теҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта тыр-пул та акса илнӗрен ҫӗр самай тикӗсленнӗ. Паян тӗп пуянлӑх ҫӗр айӗнче упранать. Аслӑ Таяпа ялӗ ҫумӗнчи хулана 1948 ҫулта чавма тытӑннӑ Алексей Петрович Смирнов. Кайран 1957 ҫулта Герман Алексеевич Федоров Давыдов, иккӗшӗ те вӗсем Мускавран пулнӑ, Мускав археологӗсем. Вӗсем шутланӑ хула 13-мӗш, 14-мӗш ӗмӗрсенче пулнӑ тесе. Ун чухнехи материал тӑрӑх. Вӗсем мунча вырӑнне тупнӑ, кирпӗчрен тунӑ мунча кунта. Ун хыҫҫӑн кунта археологи ӗҫӗсем 1984 ҫулта Василий Филипповичпе Борис Васильевич Каховский ирттерчӗҫ. Масар, вӑл вӑхӑтри масара чаврӗҫ. Мусульман йӑлипе пытарнӑскер пулнӑ вӑл ҫак хула ҫыннисене пытарнӑ вырӑн. Вара ун хыҫҫӑн 92-мӗш ҫулта Василий Филипповичпа Борис Васильевич каллех вал чавса пӑхрӗҫ. Унтанпа иртнӗ ҫулччен кунта пӗр археолог та пулман. Иккӗмӗш ҫул Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн специалисчӗсем вӑй хураҫҫӗ хула вырӑнӗнче. Пӗлтӗр ҫеҫ 20 000 артефакт тупнӑ. Вӑл шутра тӑм савӑт-сапа, тимӗртен, чултан тунӑ хӗҫ-пӑшал, кӗленче, янтарь катӑкӗсем. Чи пӗлтерӗшли ҫакӑ йӑлтах 10-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчех кунта хула пулнине ҫирӗплетет. Ҫакна Тутар Республикинчи археологи институчӗн специалисчӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпир вӗсенчен нумай вӗренетпӗр. Кӑна пытармалла мар, мӗншӗн тесен Тутар Республикин археологи шкулӗ вӑл чи паллӑ шкул тесен те юрать Российӑра. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Пӗрле ӗҫлени вӑл пире пулӑшса пырать. Пирӗн историне пӗлме, ӑнланма, культура, пирӗн тӑван халӑхсем мӗнле пурӑннине пӗлме. Мӗншӗн тесен тутар халӑхне те, чӑвашсене те пире пӗр Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ пӗрлештерсе тӑрать. Пирӗн пӗр истори. Кунта тупнӑ япаласене те, ҫӗре те Хусана илсе кайма палӑртаҫҫӗ. Унта вӗсене физика тата хими тӗлӗшӗнчен хаклӗҫ. Ку истори палӑкӗ пирки тата ытларах информаци парӗ. Ӗмӗрсем каялла кунта ҫынсем мӗн ӗҫлесе пурӑннине пӗлме пулӑшӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем хӑй вӑхӑтӗнче кунта шӑмӑсемпе тӑм япаласем тупкаланӑ. Паян та вӗсем археологи тӗпчевӗсем пыракан вырӑна килсе кураҫҫӗ. Хӑшӗсем пулӑшма та кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Малтанах ун пекех интереслӗ тесе шутламанччӗ. Каярахпа чавма пуҫласан, ҫав находкӑсем тупа пуҫласан питӗ интересленсе карӑмӑр. Тата та тата чавас килет, шыраса тупас килет. Питӗ интереслӗ. Археологсен ӗҫӗ чӑнах та питӗ ювелирный ӗҫ пек туйӑнать. Тупакан кашни япалана кунта шута илсе кӗнекене кӗртеҫҫӗ. Унтан ҫуса типӗтеҫҫӗ. Малалла вӗсене лабораторисенче тӗпчӗҫ. Ытти историллӗ экспонатсемпе танлаштарӗҫ. Ҫапах та паян пуҫтарнӑ пӗлӳ те калама ҫук пӗлтерӗшлӗ. Кӗленче, янтарь тата тӗрлӗ тӑмран ӑсталанӑ савӑт-сапа тупни хулара пурӑнакансем ытти ҫӗршывсемпе хутшӑннине ҫирӗплетет. Ак ҫак вырӑнта металл каяшӗ йышлӑ. Эппин кунта тимӗр шӑратакан мастерской та пулнӑ. Унсӑр пуҫне хулара кирпӗч те ҫапнӑ. Ку аталаннӑ тӗреклӗ хула пулни куҫкӗрет. Археологсем халӗ кунта пӗрчӗн-пӗрчӗн кашни ҫакӑн пек пӗчӗк территорине уйрӑммӑн тӗпчеҫҫӗ. Кунта 30 ҫул никам та ӗҫлеменнине шута илсен ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пурӗ вара Аслӑ Таяпа хулашӗ 30 гектара яхӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ӗҫлемелли халь нумай-ха. Хальлӗхе мӗнпур лаптӑкӑн 1%-не ҫеҫ чавнӑ. Хулан хӗвел тухӑҫ енче мӗн пулни ӑсчахсемшӗн те вӑрттӑнлӑх. Анчах вӗсенчен чылайӑшне уҫӑмлатӗҫ. Археологсем кунта ҫитес ҫул таврӑнма палӑртаҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Тата тепӗр тӗпчев ҫинчен те каласа кӑтартас тетпӗр. Тӗрлӗ халӑх культурине тата вӗсен йӑли-йӗркине упраса хӑварас тесе Союз телеканал ҫумӗнче ятарлӑ пӗрлешӳ йӗркеленӗ. Унӑн тӗллевӗ Атӑл хӗрринче пурӑнакан халӑхсемпе вӗсен кун-ҫулӗпе ҫамрӑксене паллаштарасси. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗнче курнӑҫрӗ. Мӗнпе кӑсӑклантарнӑ-ха вӗсене Каша ялӗ? Халех пӗлетпӗр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Каша ялӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 370 ҫул ҫитет. Ҫавра ҫул тӗлне ял ҫыннисем чылай ӗҫ тунӑ. Вӗсемпе хӑнасене паллаштарма яланах хавас. Ҫул ҫӳревҫӗсене те чӑвашсем хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Кӑҫал вот Троицӑра часовня уҫрӑмӑр масар ҫинче. Унсӑр пуҫне тата ял пирӗн тултарать пуҫланса кайни 370 ҫул. И ҫавӑнпа, пожалуйста, терӗмӗр вара. Кӗтсе илетпӗр, кунта хатӗрленетпӗр те. И питӗ лайӑх пулать тӗл пулни. Ну и паянхи кун, ӗнер кӗтсе илтӗмӗр те, паянхи кун ял тӑрӑх ҫӳретпӗр, вӗсем паллашаҫҫӗ хамӑрӑн ял пурнӑҫӗпе, йӑла-йӗркесемпе, культурӑпа, ҫынсемпе паллашаҫҫӗ те. И эп шутлап, килни харама каймасть тетӗн. Чӑвашсен историпе культурине тӗпчеме ҫамрӑксене Екатеринбургра ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан, ачалӑхне вара Каша ялӗнче тӑванӗсем патӗнче ирттернӗ Игорь Плесков йыхравланӑ. Союз телеканал ҫумӗнче йӗркеленнӗ пӗрлешӳре тӑраканскер ҫапла майпа тӑван халӑхӗ пирки ытларах тӗпчесе пӗлме шутланӑ. Ял халӑхӗ ҫамрӑксене хаваспах ӗлӗкхи йӑла-йӗрке пирки каласа пачӗ, ҫамрӑксене ҫӑм арлама та вӗрентрӗ. Вырӑнти музейри хутсемпе, ҫавӑн пекех хатӗрсемпе те савӑнсах паллашрӗҫ хӗрсемпе каччӑсем. Ҫапла майпа чӑвашсен пурнӑҫӗ, историйӗ, культурипе йӑли-йӗрки ҫинчен тӗплӗнрех пӗлчӗҫ. Вунӑ ҫынран тӑракан пӗчӗк ушкӑнӑн пысӑк ӗҫӗ кунпа вӗҫленмерӗ-ха. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем Самара, каярахпа Тверь хулисене ҫитме палӑртаҫҫӗ. Тӗпчев проекчӗ ҫамрӑксене тӗрӗс воспитани пама, тӗрлӗ наци хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетме тата аталантарма пулӑшасса шанаҫҫӗ ҫулҫӳреве йӗркелекенсем. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Владимир Карсаков. Ачасен ҫуллахи каникулӗн ҫурри иртсе те кайрӗ ӗнтӗ. Чылайӑшӗ кану лагерӗнче пулма ӗлкӗрчӗ. Паян вӗсем ачасене сывлӑхне ҫирӗплетнипе танах пӗлӳ те параҫҫӗ. «Патриот» Шупашкарти аэроклуб акӑ ҫар пурнӑҫӗпе те паллаштарать. Кун пирки тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. «Патриот» аэроклуб спортпа ҫар лагерӗсен иккӗмӗш кану тапхӑрне уҫрӗ. Ҫар пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан ачасем килсе ҫитрӗҫ кунта. Иккӗмӗш сменӑна пурӗ 130 ача пуҫтарӑннӑ. Ачасем ҫитес вӑхӑтра ятарлӑ кун йӗркине пӑхӑнма пуҫлӗҫ. Спорт вӑййисенче сывлӑхне ҫирӗплетӗҫ, хӑрушсӑрлӑх йӗркипе паллашни ҫӗнӗ пӗлӳ пухма май парӗ. Ҫар пурнӑҫне кашни ача хӑйӗн чунӗпе туйса илӗ. Пӗрремӗш кун та шкул ачисем алӑ усса лармарӗҫ. Хастарсем лазертагра тупӑшрӗҫ, Теприсем автомат тишкерчӗҫ. салатса пуҫтарчӗҫ. Стройпа утни те вӗсен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Парашют макечӗпе ҫывӑхрах паллашса сывлӑшри лару-тӑрӑва сӳтсе явни те усӑллӑ пулчӗ. Эпир кунта пӑшалтан пеме вӗренетпӗр. Парашютпа сикес килет. Манӑн Раҫҫей ҫарӗн офицерӗ пулас килет. Эпир кунта парашютпа сикетпӗр. Кунта питӗ лайӑх. Ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче ачасем вӗренӳрен канаҫҫӗ, вӑхӑта хаваслӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. «Патриот» лагерь вара ачасемшӗн хӑйне евӗрлӗ пурнӑҫ шкулӗ те пулса тӑрать. «Патриот» лагерь хыҫҫӑн, ман шухӑшпа, ачасем вӑйлӑрах, чӑтӑмлӑрах пулаҫҫӗ. Кайран вӗсене малашлӑхра Раҫҫей ҫарӗнче ҫӑмӑлтарах пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак лагерьте пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Кунта вӗсем ҫӗнӗ тус-юлташ тупаҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн пурӑнма, пурнӑҫри пӗрремӗш йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхаҫҫӗ, спортпа туслашаҫҫӗ. Паллах, ҫуллахи тапхӑрта ачасен уйрӑмах пушӑ вӑхӑт нумай. Хӑшӗ-пӗри ҫул ҫӳреве тухать, хула ачисем лагерьте е ялта канаҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн кӑштах укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илес, ашшӗ-амӑшне пулӑшас текенсем те сахал мар. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ халӑхра. Шкул ачисене ӗҫе явӑҫтарни харпӑр хӑй тӗллӗн пулма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, анлӑ пурнӑҫӑн сукмакне пуҫлама, унпа утма хӑнӑхтарать. Хула кунӗ ҫывхарнӑ май шкул ачисем хулана илем кӳртес ӗҫре хастар хутшӑнаҫҫӗ. Клумбӑсенче чечексем лартаҫҫӗ, вӗсене тирпейлесе, тасатса тӑраҫҫӗ. Паянхи куна илес пулсассӑн «Зеленстрой» компанире 20 ытла ҫул ҫитмен ача вӑй хурать. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем кану тапхӑрне усӑллӑ ирттермелле паллах. Чӑваш Енре ҫакна пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ те ачасене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Паянхи куна илес пулсассӑн ҫуллахи тапхӑрта 1300 ачана ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Эллара, промышленноҫ тракторӗсен завочӗ, агрегат завочӗ, электроаппарат завочӗ, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, Текстильмаш, Водоканал, Зеленстрой. Ытларах ҫак организацисем ачасене ӗҫе илме кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн 18 ҫула ҫитмен ачасен йывӑр ӗҫсене пурнӑҫлама юрамасть. Командировкӑсене яни те саккуна пӑсни пулӗ. Ачасене сывлӑха сиен кӳрекен ӗҫсене явӑҫтарма юрамасть. 14, 16 ҫултисен кунне 5 сехетрен ытла ӗҫлемелле мар. 16, 18 ҫулхисен 7 сехет таран. Ӗҫе вырнаҫни хушма тупӑш илме ҫеҫ мар, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, ҫӗнӗ юлташсемпе паллашма та май парать. Ӗҫлес текен, паллах, нихӑҫан та алӑ усмасть. Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Ҫак пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уявра пулӑшма волонтерсем те кирлӗ. Хастар ҫамрӑксене волонтерсен ушкӑнӗсенче кӗтеҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр, кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма пултаракан, хаваслӑ та уҫӑ чунлӑ яш-кӗрӗм. Ҫак енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те волонтерсем. Юратнӑ хуламӑр хӑйӗн ҫавра ҫулне анлӑ паллӑ тӑвать. Ӗҫ-пуҫӗ пурин валли те ҫитет. Волонтерсен пулӑшӑвӗ те шӑпах кирлӗ пулӗ. Ку ӗҫе ытларах чухне шкул ачисем, студентсем пуҫӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе Шупашкарӑн ҫавра ҫулне йӗркелесе ирттерес ушкӑна 400 ҫамрӑк кӗме кӑмӑл тунӑ. Ушкӑна тата 150 пулӑшакан хутшӑнсан вырӑнлӑ пулӗ. Волонтер ӗҫне пуҫӑнма кашниех пултарать, кӑмӑл ҫеҫ кирлӗ. Чӑн малтанах онлайн меслетпе ыйтса ҫырмалла е Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑхӗн ҫуртне волонтерсен центрне килмелле. Унта ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсем, вӗсен тӗллевӗсем пирки тӗплӗнрех каласа парӗҫ. Ӗҫе хӑнӑхтарӗҫ. Волонтер паспортне 14 ҫултанах илме пулать. Ырӑ ӗҫ тӑвас текен валли чӑнах та таҫта та вырӑн тупӑнать. Кашни йытта сӑн ӳкерсе интернет уҫлӑхне кӑлармалла. Шупашкарти анчӑксене вӑхӑтлӑх тытакан пунктра халӗ ҫак проектпа ӗҫлеҫҫӗ. Ун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова пӗлет. Вӗшле, Стаффорд, Алабай. Тем тӗрлӗ йытӑ та пур кунта. Паян Шупашкарти вӑхӑтлӑх тытмалли пунктра 360 ытла йытӑ вырӑн тупнӑ. Вӗсен кашнийӗн тӗрлӗ шӑпа. Акӑ, Брунона Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче кунта кӳрсе килнӗ. Вӑл тӗп хулари суту-илӳ ҫурчӗн алӑкӗ умӗнче выртнӑ. Иртен-каян шикленнипе ӑна илсе кайма ыйтнӑ. Центрта тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ухутана ҫӳренӗ йытӑ пулнӑ. Урине ыраттарсан операци туни те паллӑ. Вӑйсӑрланнипе хуҫи урама кӑларса янӑ хыҫҫӑн халӗ унӑн килӗ кунта. Ратна вара хӑй сыхлакан предприяти ҫука юлсан Шанталь ҫурипе центра лекнӗ. Паян уншӑн чи савӑнӑҫлӑ кун. Кӳкеҫрен килнӗ Петровсен ҫемйи ӑна ҫӗнӗ киле илсе каять. Мы приехали сегодня. Эпир кунта урӑх йытта илме тесе килтӗмӗр. Нимӗҫ овчаркине илсе кайнӑ тетӗнер. Ҫавӑнпа та Алиса хӗрӗмпе паян центрти йытӑсене тепӗр хут пӑхса тухрӑмӑр та Раднӑна суйласа илтӗмӗр. Хӗрача савӑнӑҫне пытармасть. Йытӑ уншӑн чӑн-чӑн тус пулассине калать вӑл. Шкулта лайӑх паллӑпа вӗреннипе ашшӗпе амӑшӗ ҫак парнене тума йышӑннӑ. Ҫемье пӗчӗк ҫура та илме пултарнине, анчах вӑхӑтлӑх тытакан пунктри йытта илсе ырӑ ӗҫ туса пулӑшнине палӑртать. Ҫитменнине кунти пур йытта та стерилизациленӗ, сыхлӑх прививки тунӑ. Йытӑсен ҫуртӗнче ӗҫлекенсем каланӑ тӑрӑх, вӗсене вара кирек мӗнле пулӑшу та кирлӗ. Йӑвасене юсама ӑста арҫын алли пулсан кунта темпех хӗпӗртӗҫ. Тӑватӑ ураллӑ туссемпе уҫӑлса ҫӳрекен тупӑнсан, апат кӳрсе паракан пулсан, чи кирли вара кунти йытӑсем хӑйсен килне тупсан тем пек лайӑх пулнине калаҫҫӗ вӗсем. Ҫак тӗллевпех пуҫаруллӑ ҫамрӑксем кунти анчӑксене хулари паллӑ ҫынсемпе ӳкерсе интернет уҫлӑхӗнче фотоӳкерчӗксем сараҫҫӗ. Паян вара наци телерадиокомпанийӗн журналисчӗ Юлия Важенина Тесса йытӑпа сӑн ӳкрӗ. Вӑл хӑйӗн социаллӑ тетелӗсенче ку хӗрлемес йытӑ пирки тӗплӗнрех каласа парать, ун валли кил тупма тӑрӑшать. Проект уйӑх ҫеҫ ӗҫлет-ха, унӑн пархатарӗ вара пурах. Ҫак тапхӑрта тӑхӑр йытӑ хӑйӗн хуҫине тупнӑ. Утӑ уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Ҫӗлен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫакнашкал ыйту пур ҫулталӑк кӗнекинче. Шӑвакан чӗрчунсене пирӗн тӑрӑхри вӑрмансенче час-часах курма пулать. Кӑҫал вара ҫӗленсене Шупашкарта пурӑнакансем те пӗрре мар асӑрханӑ. Иртнӗ ик эрнере тӗп хулара виҫӗ хутчен ҫӗлен тупнине палӑртнӑ. Хурӑн пуҫлӑ тата хура ҫӗлене ҫӑлавҫӑсем пулӑшнипе вӑрмана кайса леҫнӗ. Виҫҫӗмӗш тӗслӗхӗнче вара ҫӗлен вилли пулнӑ. Июлӗн 9-мӗшӗнче пирӗн Калинин урамӗнче Акконд магазинта ҫӗлен пулнӑ. Ҫакӑнта сутуҫӑсем пире шӑнкӑравларӗҫ. Пирӗн хӑтаруҫӑсем Ҫӗлене ятарлӑ алсапа тытса, ятарлӑ хут пакет ҫине хурса, ӑна хуларан илсе тухса вӑрмана посадка хушшине ярса вӗсенчен хӑтӑлтӑмӑр. Тата тепӗр тӗслӗх 12-мӗш июльте хӑйӗн кил хуҫалӑхӗнче картлашки ҫинче ҫӗлен ӑшӑнса выртнӑ. Вӑл хура ҫӗлен пулнӑ, питӗ ҫакӑн пек вӑл сӑнӑлӑ. Кил хуҫи пирӗн пата шӑнкӑравланӑ, пирӗн ҫынсем тата кунта тухнӑ. Наркӑмӑшлӑ ҫӗлене е ахальли пӗрех унпа выляма, ӑна хӗтӗртме кирлӗ маррине палӑртаҫҫӗ ҫӑлав службинче. Ҫӗлен вӑл хӑйне тӗкӗнмесен питӗ нимех те тӑвӑнмасть. Ҫавӑнпа та ҫӗлене курсассӑн ун патне патакпа та, япалапа та пырса тӗкӗнмелле мар. Вӑл хӑйӗн ҫулӗпе илсе кайиччен хускалмасӑр кӗтсе тӑмалла. Ҫӗлене кӳрентерсен вӑл сӑхса илме пултарать. Енчен те сӑхрӗ пулсассӑн ӗнтӗ кил хуҫалӑхра пулсан чӑн малтан сухан илмелле, сухана ҫурмалла касмалла та сӑхнӑ вырӑна хумалла. Вӑл ҫак ҫӗлен шӗвекне часрах хӑрушсӑрлӑх тума пултарать. Енчен те вӑрманта ытти ҫӗрте пулсассӑн йӗпе сивӗ тряпка хумалла, хытӑ кӑна мар ҫыхмалла та медицина паян учрежденисене шӑнкӑравласа ҫавӑнта илсе ҫитерме тӑрӑшмалла. Пирӗн тӑрӑхра хурӑн пуҫлӑ, туй, чӑпар, хура тата ытти ҫӗлен пур. Вӗсене кил-тӗрӗшре курсан хӑвӑр тӗллӗн хӑтӑлма кирлӗ мар. Тӳрех 112 номерпе ҫӑлавҫӑсем патне шӑнкӑравламалла. Чӑваш Енре кӑҫалхипе 13-мӗш хут Алексей Кокель ячӗллӗ пленэр иртрӗ. 2017-мӗш ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ пултарулӑх лаҫҫи ҫулран ҫул вӑй илсех пырать. Ҫак тапхӑрта унта Раҫҫейри, ҫавӑн пекех Украина тата Беларуҫ ҫӗршывӗсенчи 140 ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе 1500 ытла ӗҫ кун ҫути курнӑ. Унта хутшӑннӑ ӑстасемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та курнӑҫрӗ. Хӑнасенчен хӑшӗ-пӗри пирӗн тӑрӑхра пӗрре мар пулса курнӑ. Малашне те килсе ҫӳреме шантараҫҫӗ. Пултаруллӑ ачасене те явӑҫтарма тытӑннӑ пленэра. Вӗсем сумлӑ ӳнерҫӗсем ҫумӗнче хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, искусствӑри тавракурӑмне ӳстереҫҫӗ, ҫӗнӗ тус-юлташ та тупаҫҫӗ. Эпир влаҫ органӗсем паянхи куна ҫак пулӑма яланах пулӑшса пынӑ. Хутшӑнакансем ҫулсерен ҫамрӑксем ытларах та ытларах хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл тоже питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ каласшӑн ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене тӗрӗс-тӗкел воспитани панӑшӑн. Мӗншӗн тесессӗн вот халь паян тӗл пулура пирӗн мӗнле ҫамрӑк, хитре, маттур, пултаруллӑ хӗрсем тӑраҫҫӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, вӗсем чӑн-чӑн чаплӑ художниксем пуласса. Тӗнче шайӗнчи пленэра кӑҫал Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине, Турханти вӑтам шкул 180 ҫул тултарнине тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ӳнерҫӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса чӑваш ялӗн пурнӑҫне хӑйсен куҫӗпе курса хакланӑ, кӑмӑл-туйӑмне картинӑсенче сӑнарланӑ. Пленэр ирттересси вӑл питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та унта мӗн чул хӑвӑн вӑй-хӑвал ҫунать пулсан та, анчах патшалӑх пулӑшни питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, 2024 ҫултанпа эпир пленэра пач урӑх шайра ирттерме пуҫларӑмӑр, мӗншӗн тесен пире Михаил Васильевич Игнатьев пирӗн пленэра пырса кайнӑ хыҫҫӑн пире укҫа-тенкӗ уйӑрма пуҫларӗҫ. Михаил Васильевич каланӑ тӑрӑх, укҫи нумай мар пулсан та, анчах вӗт-ха вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл пӗлтерӗшӗ укҫа-тенкӗрен те мар, хӑш-пӗр чухне анчах сана ырӑ сӑмахпа асӑнни, эсир сире пулӑшатпӑр, транспортпа е ыр сӑмахпа калани те вӑл вӗт-ха пире чуна савӑнтарать. Пленэр вӑхӑтӗнче пурнӑҫланӑ ӗҫсенчен Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан шкулӗнче тата Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне картинӑсемпе чӳк уйӑхӗнче Чӑваш наци вулавӑшӗн Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче те паллашма май пулӗ. Питӗр хулинче Раҫҫейпе Беларуҫ регионӗсен улттӑмӗш форумӗ иртрӗ. Кӑҫалхи тӗлпулу икӗ ҫӗршывӑн культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарассипе тата халӑх хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетессипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енпе Беларуҫ унччен те ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тытса пынӑ. 2017 ҫулта вара икӗ ен экономикӑра, суту-илӳре, ӑслӑлӑхпа культура тытӑмӗнче хутшӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Ҫакӑ ҫӗршывсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме кӑна мар, экономикӑна, культурӑна аталантарма ҫӗнӗ майсем парать. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем, шкул ачисем, Беларуҫ ҫӗршывӗн студенчӗсемпе, шкул ачисемпе тачӑ ҫыхӑнура пулни те пирӗн республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Беларуҫ Республикин патшалӑх университечӗн ӑсчахӗсем пӗрле хастар ӗҫлени те паха тӗпчевсем тума пулӑшать. Тӗнче Айхие вулать. Ҫакӑн пек ятпа наци вулавӑшӗ ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Ӑна чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тӗнчипе палӑрнӑ ентешӗмӗр, чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи литература анинче калама ҫук тарӑн йӗр хӑварнӑ. Хӑй сӑввисемпе ҫеҫ мар, куҫарӑвӗсемпе те палӑрнӑ вӑл. Айхи тӑрӑшнипе эпир Франци, Польша, Венгри, Швеци поэчӗсене чӑвашла вулатпӑр. Куҫарнӑ кӗнекесенчен чылайӑшӗ наци вулавӑшӗнче упранать. Паллӑ поэтӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне кунта тӑрӑшакансем чылай ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри «Тӗнче Айхие вулать» акци. Унта вара кашниех хутшӑнма пултарать. Суйласа илмелле Айхи поэтӑн пӗр-пӗр хайлавне. Ҫак хайлава вуласа видеосюжет хатӗрлемелле, видеосюжетне пире ярса памалла. Айхи сӑввисене чӑвашла-вырӑсла ҫеҫ мар, кирек епле чӗлхепе те вулама юрать. Вӑхӑчӗпе 3 минутран ытлашши пулмалла мар. Чи лайӑх сӑвӑ вулакансем «Тӗнче Айхие вулать» фильма кӗрӗҫ. Dans ce village à personne, les loques transpercées des palissades paraissaient à personne. Енчен те видео ӳкерме май ҫук пулсан наци вулавӑшне ҫитмелле. Кунти специалистсем пулӑшма хатӗр. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ вӑхӑтлӑха куракансемпе сывпуллашрӗ. Театр кун-ҫулӗнчи ҫӗрте пӗрремӗш сезон ыттисенчен вӑрӑмрах та пулчӗ. Артистсемпе куракансемшӗн мӗнпе асра юлчӗ вӑл? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Иртнӗ ҫӗрте пӗрремӗш театр сезонӗнче эпир нумай ӗҫсем турӑмӑр, тӗрлӗ пилӗк спектакль лартнӑ. Театр сцени асамлӑ. Кунта кӗске хушӑра тем тӗрлӗ пулӑм, тепӗр чухне ҫын пурнӑҫӗ те иртет. Комеди е драма куратпӑр-и эпир, чунтанах геройсемшӗн хумханатпӑр, вӗсемпе пӗрле кулатпӑр, кулянатпӑр. Театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем иртнӗ сезонра тӗрлӗ премьерӑна ҫитсе курма пултарчӗҫ. Сезона вара «Сурхури сӑри» спектакльпе хупрӗҫ. 101-мӗш сезон чӑваш театрӗ пурӑнать сывӑ. Чӑваш халӑхӗн йышӗ сахалланса пырать пулин те театра ҫӳрекенсем ҫаплах пур-ха, юратаҫҫӗ театр искусствине. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ премьера курасшӑн пирӗн пата килсе. Эпир те, паллах ӗнтӗ, тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр вӗсен кӑмӑлне. Юлашки ҫулсенчен ҫулсенче тен эпир ытларах камитсем, кулӑшларах спектакльсем вылярӑмӑр пулмалла. Кураканӗ те килсессӗн, театра килсессӗн ытларах куласшӑн темшӗн. Пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлакан спектакльсене те манмастпӑр, вӗсене те лартатпӑр. Малашне те пулӗҫ вӗсем. Иртнӗ ҫулта ӗнтӗ вӗсем пулчӗҫ. Премьерӑсем пиллӗк таран аслисем валли те, кӗҫӗннисем валли те, чӑваш пьесисем те, куҫарнӑ пьесӑсем те пулчӗҫ ӗнтӗ сцена ҫинче. Артистсем пултаруллӑ ҫынсем. Вӗсем кураканӑн чӗрине тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Паллах, пултарулӑха кашни кун туптамалла, аталанмалла, ӗҫлемелле. Савӑнӑҫ, хурлӑх е юрату туйӑмӗсене те сцена ҫинче пурнӑҫри пек кӑтартса памалла. Ҫавӑнпа та кашни сӑнар чунра тарӑн йӗр хӑварать. Кашни вӑхӑтӑн хӑйӗн сӑнарӗсем тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк чухне ҫамрӑк сӑнарсем, кайран ҫулсем иртнӗҫемӗн урӑхла сӑнарсем, кайран те ак халь пирӗн Валерий Николаевич Антон Павлович Чеховӑн пьесине, «Чайка» ятлӑ пьесине илнӗ те «Пилӗк пӑтлӑ юрату» ятлӑ пулать вӑл. Унта ватӑ ҫын сӑнарӗ. Ватӑ ҫын сӑнарӗсем ман малтанах пулнӑ-ха ӗнтӗ. Вӑл Борис Дрозд ҫырнӑ Дядюкин «Авланатӑп, эпӗ авланатӑп» вӑл чӑвашла. «Женитьба Дядюкина» ятлӑ рольте ватӑ ҫын сӑнарӗ. Хальхи кунпа ӗнтӗ 60 ҫулти ҫын вӑл ватӑ шутланмасть. Чеховшӑн 60 ҫулти ҫын питӗ ватӑ шутланнӑ. Чаршав хупӑннӑ хыҫҫӑн артистсемпе режиссерсем, ытти театр ӗҫченӗсем отпуска кайӗҫ. Анчах та пушӑ вӑхӑт ҫӗнӗ спектакльсене, пулас рольсене хатӗрленмелли тапхӑр ҫеҫ. Эпир вара, куракансем, ҫӗнӗ сезона та ҫӗнӗ вӑй-халпа пуҫласса кӗтӗпӗр. Тӑван ял чысне, сумне упраса хӑварса аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енри тӗрлӗ тӑрӑхра ҫулсеренех ял уявӗсем йӗркелеҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Тӑвӑш Юнтапа ялӗнче пурӑнакансем те ырӑ йӑлана тытсах пыраҫҫӗ. Ялӗ пысӑках мар, пурӗ те 38 килте 67 ҫын кӑна пурӑнать. Уявра ӗҫлеме те, савӑнма та пӗлнине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Тӑвӑш Юнтапара пурӑнакансем ял уявне чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашниех ӑна ҫӳллӗ шайра йӗркелесе ирттерес тесе тӑрӑшать. Уяв лапамне ал ӗҫ хатӗрӗсемпе илемлетнӗ, апат-ҫимӗҫпе пуянлатнӑ. Ӗлӗкхи йӑласене сума сӑваҫҫӗ кунта. Хӑвна иртнӗ ӗмӗре лекнӗн туятӑн. Кунта пир тӗртме, сӑра вӗретме, шӳрпе пӗҫерме вӗренме те май пур. Пӗрисем кӗрепле тытса утӑ тавӑраҫҫӗ, теприсем юнашар лапамра вӑйӑ выляҫҫӗ. Тутлӑ шӳрпе ҫиме чӗнеҫҫӗ. Тӗрӗссипех лайӑх. Кунта пурӑнакансем ял историйӗпе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Аслисем ачасене паллӑ пулӑмсем пирки каласа пама яланах хавас. Ял-йыш авалхи йӑласене, тумтире, ӗҫ хатӗрӗсене упраса хӑварни те мӗне тӑрать. Ҫакӑ пӗтӗмпех несӗлсене сума сунипе ҫыхӑннӑ. Эп ҫак ялта ҫуралнӑ, ҫак ялта ӳснӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ял маншӑн ҫав тери хаклӑ. Чӑваш Енри кашни ял хӑйне евӗрлӗ. Чи кирли хӑв ҫуралнӑ тӑрӑха манмалла мар. Тӑван ял вӑй-хӑват парать, хавхалану кӳрет. Ҫакна Тӑвӑш Юнтапасем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа малашне те ырӑ йӑлана аталантарма шантараҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫне нумай япала илем кӳрет. Вӗсенчен пӗри, паллах, чечек ҫыххи. Ӗмӗр пурӑнакан чечек вара кашни ҫыннӑн чуннех тивет. Кунта ӳнер ӑсталӑхӗ илемлӗхпе тӗвӗленнӗ. Чечексем ӳкерчӗкрен тапса тухнӑнах туйӑнаҫҫӗ. Елена Сафиева ӑста кашни чечеке пурнӑҫ парнелесе тавралӑха илем кӳме пултарать. Вӑл фарфортан тунӑ чечексене чӗртсе илемлӗх тӗнчине пысӑк утӑм тӑвать. Ҫак ӳсентӑрана хытӑ юратнипе ӗнтӗ ку ӗҫе килӗштернӗ те Елена. Унӑн тӗллевӗ ҫеҫкен ӗмӗрне тӑсса тавралӑх илемне яланлӑхах упраса хӑварасси. Вӑл ӑсталанӑ кашни чечекӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӗсем тавралӑха халь-халь хупӑрласа илессӗн туйӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен Елена ҫак ӗҫе тӗрлӗ ҫӗршывсенче ҫӳресе вӗреннӗ, паллӑ ӳнерҫӗсен шухӑшӗсене тӗпе хунӑ. Юратнӑ ӗҫӗ ун пурнӑҫӗн пӗлтерӗшлӗ пайӗ пулса тӑчӗ. Пирӗн ентеш Ардальон Игнатьев Олимп вӑййисенче ентешӗсенчен чи малтан хутшӑнса бронза медале тивӗҫнӗ. Чӑваш Енӗн физкультурӑпа спорт историйӗн аталанӑвӗнче ҫак пулӑм паллӑ вырӑн йышӑнать. Паттӑр ентеше Чӑваш Енре асрах тытаҫҫӗ. Ӑна халалласа республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫулсеренех тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче Шупашкар ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен 100 ытла спортсмена йышӑнчӗ. Олимп вӑййисен бронза призерӗн, СССР спортӑн тава тивӗҫлӗ мастерӗ, Елчӗк районӗн хисеплӗ ҫыннин Ардалион Игнатьевӑн тӗслӗхӗ чӑвашсене ҫеҫ мар, Раҫҫейре пурӑнакан мӗнпур спортсмена пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Ҫакна Шупашкарти Олимпийский стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗршыв шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусем те тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Уява уҫма ятарласа Ардалион Игнатьевӑн мӑшӑрӗ Нина Максимовна тата хӗрӗ Ирина Ардалионовна та хутшӑнчӗҫ. Чылай ҫул каяллах пуҫарнӑ йӑла паян. паян та хӑйӗн ят-сумне ҫухатманнине палӑртнӑ май Чӑваш Ене пухӑннӑ чи пултаруллӑ та ӑста спортсменсене пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗҫ вӗсем. Ӑмӑртусем хӗрӳ иртрӗҫ. Спортсменсем 100, 400, 800 метр чупса ҫавӑн пекех ҫӳллӗшне, тӑршшӗне сиксе тата диск ывӑтса вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем те ӑмӑртусенче хастарлӑхӗпе палӑрчӗҫ. 8 медале тивӗҫрӗҫ вӗсем. Ҫитес эрнере вара Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Чӑваш Ен шучӗпе 100-мӗш ӑмӑртӑва йышӑнма тивӗҫ пулни пирӗн республикӑри спорт аталанӑвӗ ҫӳллӗ шайрине ҫирӗплетет. Ҫӗршыв чемпионатне ирттерес ыйтусене правительство ялавӗнче те тишкерчӗҫ. Ӑмӑрту утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пуҫланать. 4 кун пыракан чемпионата ҫӗршыври 700 яхӑн чи ӑста спортсмен килсе ҫитмелле. Шупашкарти Олимп стадионӗнче хӑвӑрт чупакансем, сикекенсем, перекенсем тата ыттисем те вӑй виҫӗҫ. Пурӗ 20 тӗслӗ ӑмӑрту пулӗ. Спортсменсемпе пӗрле вӗсен тренерӗсемпе пулӑшуҫӑсем, спорта юратакан пин-пин ҫын пулӗ Шупашкарта хӑнара. Ҫавӑнпа спорт лапамӗсем те, хула урамӗсем те таса та хӑтлӑ пулччӑр тесе тӑрӑшмалла. Хӑнасене волонтерсем те пулӑшӗҫ. Чемпионат умӗн Чӑваш Ен тӗп хулинчи тӗп стадион та ҫӗнелет. Калӑпӑр унта йӗтре тата ытти спорт хатӗрӗсене ывӑтмалли ятарлӑ лапам тӑваҫҫӗ. Чемпионата та пирӗн ентешсем чылайӑн хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑмӑрту йӗркелӳҫӗсем пурне те спортсменсене хавхалантарма стадиона йыхравлаҫҫӗ. Тупӑшусене ҫӗршыв шайӗнчи Матч ТВ телеканал тӳрӗ эфирта кӑтартма палӑртать. Вӗсем епле иртнине, паллах, наци телекуравӗ те анлӑн ҫутатӗ. Ҫакӑнпа вара паянлӑха сыв пулӑшатпӑр. Тепӗр 2 эрнерен тӗл пуличчен чипер юлӑр.